Byen kontan pour zwenn nou pour nou bilten spor pour sa Dimans le 13 Avril 2025. Bonswar. Nou bann size nasyonal dabor. Konmansman demen, le 14 Avril, Sport Complex Roche Caiman pou fermen, anvi ki bann travay an preparasyon pour Lakoup Mondyal Beach Soccer i entansifye. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, ki'n dir sa dan konferans lapres ki'n fer dan Boardroom Stad Linite. CEO Arissol i eksplike. Pour nou bann staff, staff NSC, staff Federasyon Foutbol e staff Olenpik, nou pou donn akse, me selman akse pou ganny kontrole par lapolis, pour fer sir ki napa bann enteripsyon dan bann travay konstriksyon oubyen bann danze ki kapab arive. Sa i a ganny fer, akse pou vreman ganny kontrole par lapolis. Nou pe osi demen, ansanm avek nou bann teknisyen isi kot NSC, pour nou esey regarde si nou kapab annan en lot akse ki en pe pli safe, ki nou a kapab fer sir ki sa prosesis i al en pti pe, i a flow en pe pli byen. Match foutbol, as from demen, le 14, tou match foutbol, OK, i cancel. E sa i ganny fer pour Federasyon Foutbol pour reorganiz zot schedule, pour ganny fer kot Stad Popiler. E mon prezimen ki i ava annan bann lezot fason kominikasyon ki ava ganny fer avek bann diferan klib pour zot kapab fer zot bann match kot Stad Popiler. Tou sa ki nou pe fer, i pa pour anpes dimoun fer spor, parski ou konnen pour dir nou dan sa biznes spor nou, e nou anvi ki pei i vin pli aktiv, me servi, mon ti a kontan osi remersi zot, i annan lezot alternativ, mon war kantite dimoun dan semen pe mars lo pavement, i annan dimoun pe servi Stad Popiler. So, nou ti a kontan petet demann zot konprenezon o maksimonm, ki nou pa war okenn dimoun ki antre ilegalman, ki prezan ganny okenn problenm legal avek lapolis. So, sa i mesaz nou ti a kontan pas avek bann manm piblik an zeneral, zot kooperasyon. E Asistan Komisyoner Lapolis Antoine Desnousse, li, in eksprimen ki sa bann dernyen zour, sitiasyon kot Sport Complex in difisil pour bann zofisye lapolis ki pe kontrol akse dan sa landrwa. Bann zofisye lapolis in ganny menase e manm piblik in refize servi parking ki ti'n ganny dezinyen. Avek nouvo fermtir apartir demen, akse i pou selman lekip nasyonal beach soccer e bann zenn atlet an preparasyon pour CJSOI. Nou pou allowed akse pour training. Beach soccer i bezwen train. CJSOI i bezwen train. Nou'n fer konpran federasyon, ki ti annan reprezantan la, son CEO ti la, ki nou pou donn sekirite kot final foutbol an vil. Parey nou'n fer bann avan ler final in zwe an vil. Nou pou fer sir nou donn sekirite pour sa match li menm i ganny kontrole. Sa de zour, bann zour ki'n pase, nou'n ganny bokou difikilte. Kot nou ti dir, OK, park transpor Palais des Sports pour antre, problenm. Mon bann zofisye lapolis in ganny menase. Yer mon'n vin la mon menm, ankor enn fwa nou'n vwar sitiasyon. E mwan, dan mon pozisyon, mon annan lentere mon bann zofisye lapolis ki nou bezwen proteze osi. Nou pa kapab les bann dimoun ganny bate. I annan bann lenstans, nou annan travayer Endyen ki'n ganny serten sitiasyon avek bann siporter. Me sa i pa Federasyon Foutbol, i bann siporter. Zot pa oule ekoute. Federasyon in fer tou li. NSC in fer. Me siporter, i pa oule ekoute. Si ti antre dan stadium avek son loto, i ti pou antre. En dimoun i vini, ki mon konn li byen, i annan en magazen, en etranze, i dir mwan li en kontrakter. E mwan, mon konn tou sa kontrakter ki pe travay anndan la, lo konpleks. Mon bezwen dir avek mon zofisye, non, i pa en kontrakter li. Ou konpran? Sa bann sitiasyon. Kontrakter pe dir ek ou, transpor pe mont lo bann landrwa kot in deza fini konpakte pour met koltar, bezwen retourn ankor. Sa bann dernyen moman, in vin en pti pe pli difisil. Me avan sa, in OK. E test match, don't worry, it will come. Moman apropriye, zot pou ganny dir, be la, la, test match pe ganny fer, e sitiasyon sekirite, safety pou dan sa fason. E moman ki test match pou ganny fer, tou sa bann gro masin pou'n sorti la. OK, i pou annan zis Paradise Arena, bann landrwa kot dimoun pou park, everything, pou'n fini aranze. Avan tournwa i konmanse, de trwa zour avan, nou pou revin ankor, kot la parey mon dir, travay pou bokou pli entans ankor, pour nou fer bann nouvo lanons. Dan foutbol, lekip Côte d'Or i draw 0 lo 0 avek Large Stars pour zot fini sanpyon Absa Premier League pour sezon 2024-2025. Sa i katriyenm fwa ki sa lekip Pralinwa i ranport Lakoup Lig. Côte d'Or i fini avek 38 pwen, menm kantite pwen avek lekip Anse Réunion, me zot annan en pli bon diferans gol. Se Côte d'Or ki konmans for dan sa rankont, kot la zot ti okouran ki en draw ti pou garanti zot tit lig sa sezon. Deza 0-0 ti ase pour sa lekip Praslin, me toudmenm sa pa ti anpes zot rod en gol. Zis parey dan 7yenm minit, me shot Elinio i pas par lao. Light Stars ki ti'n garanti son trwazyenm plas lo klasman, pa ti pou donn Côte d'Or lakoup fasilman. Dan 16yenm minit, ti annan en zoli zwe lekip, me lo bout, Angerico i met boul par lao. Pour lekip Côte d'Or dan triko oranz, zot ti pe kree plis sans, sirtou atraver Malgas Elinio. Dan 18yenm minit, i met son shot par lao bar. Côte d'Or i kontinyen pouse pour zot rod sa premye gol. Dan 20yenm minit, Mami i fors goalkeeper Romeo Padayashi fer en zoli save pour anpes li skor. Ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip dan sa premye lanmwatye, ki fer apre 45 minit zwe, skor ti touzour 0-0, e sa ti en bon siny pour lekip Côte d'Or. Dan dezyenm lanmwatye ankor la, Côte d'Or i sorti pli ofansiv, shot Mami dan 54yenm minit i ganny arete par goalkeeper Padayashi. Lekip Côte d'Or ti danzere lo bann kontatak, zis parey dan 62yenm minit, Mami i santre pour Dave Brioche, me keeper Padayashi i dir li non lo son demi vole. La, se Côte d'Or ki ti tant pour domin en pe keksoz. Mami i zwe sa enn byen menm pour Elinio dan 72yenm minit, me son shot i fini akote. Si ti pou annan en gol dan sa rankont, ti'n devret dan 80yenm minit, Elinio i fer pase tou sa ki dan son semen, me i pa reisi bat keeper Padayashi dan gol Light Stars, ki ti sirman ero sa lekip an ble. Ti napa gol dan sa rankont ki fer, apre 90 minit zwe, skor ti touzour 0-0 ant sa de lekip, e sa ti ase pour fer Côte fini sanpyon ABSA Premier League pour sezon 2024-2025. Match in al byen, nou ti konnen pour dir pou en match difisil, me selman nou, nou'n kapab manage game, nou'n kapab zer sa game pour nou kapab fini ek en rezilta parey. Me selman mon kontan akoz nou'n travay sa sezon Côte d'Or. E zis pour remarke, nou pa'n perdi en match away nou. Nou'n ganny preski tou nou match away, e home nou'n fer ase byen, e sa ki ozordi nou sanpyon lig. En bon pe letan nou pa war en lig koumsa, kot lig i ganny deside dan dernyen minit, e annan de trwa tim pe lager, pe lager lig, e menm anba latab osi, tim pe lager. So, mon krwar in vreman en bon sezon. E mon ti a kontan, premyerman, remersi tou bann zwer, senserman, zot in travay bokou, bokou sakrifis. Mon ti a kontan osi remersi mon coaching staff ki'n vreman fer bokou, bokou zefor osi, malgre parler bann letan, malgre nou down, zot in sey mont moral lekip. E selman pli gro remersiman, byensir, i al pour Msye Payet ki sa zonm kle deryer Côte d'Or, e tou kou in pare pour ed nou, malgre difikilte, malgre dan botan. E i pa fasil foutbol konmela, konnen i demann bokou. E i napa bokou dimoun ki konpran stil, senser avek foutbol. Be li, in tou kou la, e i pare pour ede, i pare pour met sa lekip pli devan. E an plis ki sa, mon ti a kontan remersi mon siporter osi tou ki tou kou la deryer nou, zot osi anmenn ti kontribisyon. E sa ki fer nou ozordi, sa lafors, se sa ki fer nou ganny lakoup lig ozordi. Pour Light Stars, sa draw i fer zot termin dan trwazyenm pozisyon lo klasman avek 32 pwen. Nou ti okouran pour dir pa pou en match fasil, akoz nou konnen pour dir Côte d'Or osi in vin all out pour li ganny son 3 pwen. E parey ou'n kapab vwar, zot selebre laviktwar, zot in lekip pli konsistan sa sezon. Me osi par kont, nou ti dan parkour pour nou lager tit lig sa sezon, me nou'n tant nou sans, nou'n kapab war nou sorti ankor en dezyenm lannen konsekitif, trwazyenm pozisyon. I pa'n en move sezon pour nou, vreman, me nou ava kontinyen travay rod sa pti bout ki manke an plis, ki kekfwa sezon prosenn i ava kapab donn nou lavantaz pour sorti avek en lakoup lig, akoz Light Stars pa ankor zanmen deza ganny lakoup lig depi son legzistans. So, sa travay ki nou annan pour nou fer, se travay pli dir ankor pour sey anmenn sa lakoup en kou pour klib Light Stars en kou. E wi, vwala, nou dir felisitasyon lekip Côte d'Or. Dan judo, 33 judoka, enkli lantrener e zofisye, in konplet en seminar grading yer. Sa seminar ti pour en semenn. Zot in ganny bann dan sentir nwanr, 1 ziska 4. Frankie, Jacqueline e Nadijane ti ganny grade avek katriyenm dan. Seremoni ti fer yer kot Olympic House avek prezantasyon sertifika. Sa seminar grading ti konmanse depi le 7 e ti dirize par Direkter Ledikasyon ek Lantrennman kot Linyon Judo Lafrik, Faisal Ragib, sorti Djibouti. Seminar ti fer an kolaborasyon avek AJU, NSC, Federasyon Judo Sesel ek SOGCA. Bann partisipan in fer plizoumwen bann sesyon pratik pour kapab ganny sa bann dan sentir nwar. Bann partisipan seminar ti sorti lo tou zil prensipal e pour zot ganny sa bann sentir, zot in bezwen perfeksyonn bann teknik kata, parmi bokou i nouvo ki zot in aprann. In ariv a lafen nou sesyon, kot mon konnen ki dimoun in travay dir, nou'n donn tou pour nou kapab pase e prouv nou lekor. So, nou pou dir mersi nou expert from African Judo Union ki'n la pour nou sa semenn, ki'n vreman pasyante avek nou, ki'n vreman osi share avek nou son knowledge e tou skills. E mon konnen pour dir sa i pou benefisye nou personnelman e i pou benefisye nou devlopman judo Sesel. So, mersi. E kote Olenpik, Msye Aselo, mersi pour tou lasistans e nou kontinyen kont lo zot asistans pour devlopman nou spor. Judoka Ashley Paul in ganny en premye dan, Calix Cesar, ki en lantrener judo lo Praslin, in ganny trwazyenm dan sentir nwar, e Amanda Payet, ki pe pratik judo depi 2009, in osi reisi ganny son premye dan sentir nwar. Sa i trwa parmi plizyer ki'n ganny dan sentir nwar. Nou ti'n fini practice, zis mon'n poli li, apre la zis mon'n pase. Koumsa menm, ya. Sa ou ganny en dan sentir nwar konmsi, konman en judoka. Ki prosen letap pour ou konmsi la? Konmsi sa i enspir ou pour fer kwa an plis la konmsi? Pour mwan enspir mwan, pour mon kapab vin en coach demen. Wi. Sa semenn ti vreman tough. Apre nou bezwen leve granmaten, train lazournen antye, toulezour. And pour mwan, mon ti pa ti war li vreman that difisil akoz depi pli lontan mon ti pe prepare. Nou'n train, nou'n train. But letan expert in vini, nou'n war bann nouvo keksoz ankor ki'n vin en challenge pour nou. But as always, nou'n kapab pour cope avek, and nou'n kapab fer li ozordi. Nou'n resevwar nou sertifika. Semenn ti en pe tough. Nou'n train depi Lendi ziska bomaten nou. Nou'n bezwen train tou sa ziska bomaten, dernyen ler la, konmsi nou'n bezwen still ki la pour fer grading. Ou konnen bann letan pour nou aret practice judo, nou aret tonm ater, konnen ki problenm, konnen bann douler la ou partou, me selman nou'n reisi fer li, vreman, wi. Nou'n reisi fer li normal, me selman mon kontan, normal, me letan Mike in pas, mon kontan pour zot. Ki ou en lantrener la, petet, apre ou sorti Praslin, ki mannyer sa ou'n aprann osi la, pandan sa bann sesyon i kapab ed ou la pour dan ou travay coaching? Ed ou dan fason, akoz ki arive la, parey la nou'n fer, zis parey bann drill kata, ki pour ed ou akoz kata, ou bezwen konmans konn kata, ou ale, ou konmans bann drill lager, ou bezwen konn bann pozisyon kote ou poz. I ed nou dan sans ki nou kapab bouz pli devan pour nou klib. E parey la, sa ki nou'n gannyen la, nou kapab fer grading nou bann manrmay tou. Nou konnen ki nou pe fer, ki nou bann manrmay la, nou pe fer grading, nou pa zis fer grading pour nou donn zot en sang, epi demen ki zot pa konn nanryen dan sa bann drill ki zot pe fer. Me selman la, zot en sans pour zot konn zot grading. Sa ki osi enteresan pour vwar, se ki ti annan en judoka sorti Djibouti ek Komor ki ti'n zwenn pour zot swiv sa seminar grading isi Sesel. J'espère vraiment que ce qu'on a appris pendant la semaine, vous le travaillez tous. S'il vous plaît, je parle aux coachs. Please, work together. Please, this is for benefit of judo session. You have to work together. You have to be one team. Because I saw coaches have a big knowledge, but not athlete. This is mean coaches don't give all his knowledge to athlete. Please, s'il vous plaît. Il faut partager. Sa ti bann size pour nou bilten tanto. Ti en plezir pour avek ou. Pas en bon lasemenn.